Lamsogo jotono no haino hai ani YouTube channel o norok kaham tongmani bwlwi na, amo kaham no iko naidi boga bwswk cute cute khe haino bangmani pura. Chwng tabuk khe mwnaisong bai badminton thwngwi tonglaio ta. Hinkhe amtwi khaino kwchangma jora hinkhe kisa ukorok mane deherok kolomna nang bwlwi na. Amoni bagwi thwngwi tongkha ta. Chwrairok kwbangma si o jaga o. Baksa khe ba volleyball thwngo, baksa ba football thwngo. Haino achuklai tonglaio, gan bo tamlaijak, am bagwino ang sound rok rimalaiya ta. Tabuk khe chwng kisa chocolate chalai gana na. Tabuk khe phungni mamung songlainai do. Hinkhe mo hwnkha hinkhe denta kwlwi. Chini oroni norok ta kaisa vlog o nukha na o chikon chikon phuru sar phuru, kisa kisa chikon chikon khe achaiya ta. Aphuru norok nukha. Mo hinkhe mithi hinjago ta. Hinkhe baireni borok bo mithi no hwno, hinkhe abongni borok rok bo mithi no hwno ta. Hinkhe chini kok bai khe tamo hwno ang abo saimanya do. Hinkhe norok saimankhe ano comment o sadi. Hinkha hinkhe bono eko mithi ka paratha hinwi ata bai bo serwi chai mano ta. Mane mixer o grind khai riwi ta. Jemon alu ka paratha hinkhe mithi ka paratha hinwi ta. Tabuk khe laiphang khugwi tongo do, tamni bagwi hinkhe tini chwng mangso chakhwi chanai, mane bahan ya bubuk. Iko motom khe pura munkha, tabuk khe sudu bohogo sogwi nai thanda khe. Hinkhe tabuk khe mai chasinai do, mai chapai norok bai malainai. We wish a Merry Christmas. We wish a Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas, ani momoi ni YouTube family no. Kaham kwrwng khe tong bai di, ta walai bai di, tor bai di, lok bai di. Ani yang di God bless you. Ari tamjani tutuni rwphai hai. Iko, ang yang yang rok sap khaina nangwi tongkha. Tini ang borok chikon chikon bara bara khe yakung bara bara yakung norom narom mwkhang norom narom khe phaibai ano. Tai tamo sa iko, balloon rok decoration khai tong ta ang ba. Norok kaham kwrwng khe tongbai di ta. Tongbai di, tongbai di. Kisa jabra chani gina thathok. Uma, se chanai. Phalbai darano. Ang dologo phaibai ni gina. Che, tamjani hai kebeng kebeng. Sap khai gina no. Kisa tano hai romna simi ano. Ani kaisa parcel phaimani do, hwnkhe omono naina nai tongo ta. Haiphano cosmetic wngnai Purple ni bwla. Hwnkhe norok nai tongdi ani logi logi. Ani yago bo kolom nangjak, sujak yago belai yak ni kaikya ta. Hwnkhe hai kheno yak skoro kisa rana hinwi tongmani, amo se parcel phai hwnkhe ba. Lotion je lotion. Omo khe ta kaisa parcel, omo khe Myntra ni do. Norok naina muchung khe comment o sadi. Dress nungnai ta. Omo khe tai duita parcel. Chini oroni amra charwrwk, phairwrwk, mane charwrwk, thairwrwk, omo hai ta. Hwnkhe aswk chajakya phano, chao ang waisa wuisu hwnkhe mwkhwi swlamwi chajago ta. Khakjago bwcha bwcha no hai phano teisa thaio, mane baro masiya thai tongkha ta. Omo ang saimanya, hai phano mono chao ta. Norok sadi comment o, omo tamo? Muitu boya, khama boya, tamo mo? Sadi. Mo khe chwrairokni bagwi torch, baby rokni bagwi ta. Hwnkha hinkhe mo hinkhe tamo naidi chumbak chumbak khe chungo ta. Red, hinkhe blue bo tongo. Hinkhe kwbangma step, hinkhe omo khe blue. Hinkhe omo khe orange, red no ta. Hinkhe mo hinkhe purple bo, blue hai bo. Hinkhe chwrairokni bagwi khe ma khe chao chumbak chumbak khe chwngwi tongo. Sida cute, ang se hamjakmani, ang se kaisa paina nani tongo. Only 50 rupees se siklai. Uko chini nok ganani guluni mane torch tamo chwraini. Hinkhe ano borok chini nogo berai tongphai tabuk horo hinkhe ba. Ang check khainai khe ta bapre bini light se se cute khe chumbak chumbak wngwi tongo. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Emergency light. Chumbak chumbak. Tabuk horni banta hinkhe ang tohan mostang khainai do. Omo khe ang tohan sunai. Khnadi ani kokno, nono no sawano. Malai phaidi sarigo happy chomani o. Chini parani kaje tongo angno sikili, angno sikili. Oi nwng bai malaino hamjaknai rwngmani, nwng bai malaino koktun silaimani, a kokrokno pogwi de thangsinai, o kokrokno. Mo khe narwgwi tonnai odek, hinkhe tai khe chicken mosdeng khainai ta. Hinkhe omo hinkhe mane bwkha rok bagwi, wngwlak mosdeng rogo hinkhe yang bagwi narwgwi tonwi rio ta. Ma khe sai tongo, thwi rok tong bagwi khibiya hinwi amo. Hinkhe tabuk tei khe sunai ta. Yasa bai khainani o kosto. Ang dum dum khailai kha, ang le bujiliya. Chicken rok subaikha, tabuk khe chicken rok risinai ta. Khe chwng ta mai chasinai do, tai to chabaikha chwng ma bai kwnwi chanai ta. Hinkhe o jaga o mui masing mosideng, hinkhe a, hinkhe tohan mosideng ta. Hinkhe ang hinkhe mui masing mosideng tei tohan mosideng chanai ta. Hinkhe ani khani khachukrok tini ni bagwi oro ni mwthang laisinai, norok bai haino hai malai lai phinai, norok aswk jora tei ano jora rwma bagwi norokno belai belai no hambai, norok ano aswk jarok tongkhe please subscribe khai kwlangdi.